Tos con flema. Te tengo la solución. Robitussin es el expectorante número 1 que despeja las congestiones del pecho y ayuda a eliminar las secreciones bronquiales. Su fórmula contiene guayacolato de glicerilo, que lo hace ser el tratamiento efectivo de las afecciones respiratorias. Consíguelo en todas las farmacias del país.